ดิฉันเอาภาพมะเขือคางกบมาให้ดูเฉยๆนะคะเผื่อบางท่านอาจจะยังไม่รู้จัก I just wanted to show you what eggplants that I used so you can find it in the market วันนี้มะเขืออกไก่กะทิของดิฉันทั้งหมดยังแข็งอยู่เลยเพิ่งเอาออกมาจากช่องฟิตแต่ไม่เป็นไร Today my eggplants, chicken breast and coconut milk are still frozen but it's okayดิฉันยังไม่เปิดเตานะคะเอากะปิน้ำมันมะพร้าวพริกแกงใส่กระทะ I didn't turn on the cooker I put shrimp paste coconut oil and red curry paste in a wokเสร็จแล้วผสมให้เข้ากันดีแล้วเปิดเตา Mix it well then turn on the cooker ดิฉันใส่หัวกะทิเศษ1/3ของที่มีนะคะ I add 1/3 of coconut milkแล้วผัดกะทิให้หอมจนแตกมันเลยนะคะ Then stir fry until coconut oil comes out จากนั้นดิฉันใส่ไก่ After that I add chicken แล้วผัดให้ไก่ครึ่งดิบครึ่งสุกทั่วกันนะคะ Then stir fry chicken until half cookedจากนั้นเอากะทิที่เหลือใส่ After that add the rest of coconut milk คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ Mix them together พอกะทิละลายดีแล้วรอให้น้ำแกงเดือดทั่วกัน When the coconut milk all melts wait until the curry boils แล้วใส่มะเขือลงไปคนให้เข้ากันแล้วเติมน้ำประมาณ150มิลลิลิตร Add eggplants Mix them well, then add water about 150 milliliters. คนให้เข้ากันอีกทีแล้วปิดฝาเพื่อให้ความร้อนระอุอยู่ในกระทะน้ำแกงจะเดือดเร็ว Mix them again, then cover up to keep the heat in a wok, so curry will boil faster. ดิฉันตัดใบโหระพาทำความสะอาดรีเอาแต่ใบแล้วพักไว้ I cut basil, wash and clean them, take all the leaves, set aside
ใช้เวลาทำให้มะเขือสุกประมาณ 2-3 นาทีนะคะ To cook the eggplants well done will normally take about 2-3 minutes อ่อนเกลือค่ะเติมเกลือแล้วก็เติมน้ำตาล1 ช้อนโต๊ะ I need more salt and sugar I don't know what the noise came from What come from? Noise you didn't hear it Noise? The stove or something is making that noise. It just started like 2 minutes ago. The burr. You hear it? Marvelousพอมะเขือเริ่มสุกจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายดิฉันใส่ใบโหระพา When the eggplants are well done as the last item I add basilปิดไฟแล้วเตรียมเสิร์ฟค่ะ Shut off the cooker and ready to serveขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องของเรานะคะหากชอบกดติดตามหากเห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์ได้เลยค่ะ Thank you for your support our channel If you like please subscribe we will appreciate it If you think it's useful you can share anytime we will delight it